Calla. No puedo. Calla, he dicho. No hay nadie aquí. Debía contestarme mi hijo, pero mi hijo es ya un brazado de flores secas. Mi hijo es ya una voz oscura detrás de los montes. ¿Te quieres callar? No quiero llantos en esta casa. Vuestras lágrimas son lágrimas de los ojos, nada más. Y las mías vendrán cuando yo esté sola, de las plantas de mis pies, de mis raíces, y serán más ardientes que la sangre. Vente a mi casa, no te quedes aquí. Aquí, aquí quiero estar, y tranquila. Ya todos están muertos. A medianoche dormiré. Dormiré sin que ya me aterren las escopetas o el cuchillo. Otras madres se asomarán a las ventanas azotadas por la lluvia para ver el rostro de sus hijos. Yo no. Yo haré con mi sueño una fría paloma de marfil que lleve camellias de escarcha sobre el camposanto. Pero no, camposanto no, camposanto no, lecho de tierra, cama que los cobija y que los mece por el cielo. Entra una mujer de negro que se dirige a la derecha y allí se arrodilla. A la vecina, quítate las manos de la cara. Hemos de pasar días terribles. No quiero ver a nadie. La tierra y yo, mi llanto y yo, y estas cuatro paredes. ¡Ay! ¡Ay! Ten caridad de ti misma. He de estar serena, porque vendrán las vecinas y no quiero que me vean tan pobre. Tan pobre, una mujer que no tiene un hijo siquiera que poderse llevar a los labios.